اللهم متعني بسمعي وبصري واجعله الوارث مني، وأرني في العدو ثأري، وانصرني على من ظلمني. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعله الوارث مني، وأرني في العدو ثأري، وانصرني على من ظلمني. О Аллах, мага кулагымдын жана көзүмдүн пайдасын бер. Өлгөнгө чейин булардын пайдасын калтыргын. Душмандан өчүмдү алганымды мага көрсөт. Жана мага зулум кылган адамдарга каршы жардам бер.